Пәлдер перен республикара чуғынлыға чагарас ене бе хушма ішсен бұрнышлана. Пандемия вағыдынже палыртныне бұрнышлама евардарақ болны бөлінде, Чаваш ендри үшпетвич тереген центр, херах пене яғыншынна яланлық е вағытлық еже бұрнаштарма бұлдарына. Халаға әшпеті вештерекен центр чуғынлыға чагарас тілевбе тәрлі енде әшлет. Вызынгадарда вызымде көрімлі. Пендешетчері яғын шын әш вырынен тұпны болзан, пелікшірғырық пелігіші хұшма бөлі өйліне. Тебір пелікшіріжі харбар хай әшіне ұшма ұқшана девішіне. Вызым социалы контракт паузы көрна. Сегодня в центре занятости города Чебоксар на учете. Паянхи кунтельнеши башкарды ишпети вештереген центрда шире яхын шин социалы контракт черна. Вазенчен аллыша аслы евыдам пелюлля. Хирихиги шиннын иш специальный шепур. Шак ешра ютлара херарымзам. Чухонлыға чагара сенебе Чувашшын регышал маала эшлешэн. Программа багеле жулин и гибинде пилікшерчинна пулыжы күме балардайшы. Шав шутра пилікшер ытлахастар хайзенешне ушма икшыралы бенденге. Шыралы ытлашын харбар хужалыхне пужарма шыр бенденге илме булдары. Баларда Чувашшын эшлев министерствен халыға эжевырныштара сенебе тимлеген байыргежи Лариса Ермакова. Чулдала пышланаран башу башкар хулынже шире яхыншын социалы контракт жырна. Вазем шене ыстала хала илме Епелю жайне үстерме болдарайша. Халех тардықса тобыш тумахадер резенба Лидия Майземши делекля. Центрда вакансизен ермаркизен ертерейшо. Фокус үшкін сенбергелесе, әш параган сенбе куша-кушен тәл болдарайша. Әшпеде вештелеген центр болы жылыбе Виталия Вурманчовта онышлан ұзы горна. Пәлдер вол алы осаларны болсан, халия троллейбус управлененче слесар болзавай хурай. Тора жылы скер, әш үкшебе бірле пачалықран вуны бентенгі хушма тобыш иліне балырдай. Әш тада куленхи тобыш бірле мәнбур бұрнышай видим гүрейді. Көйенебе әшпеде вештереген центр халыға малашнеде пұлышы күме балырдайды. В прошлом году мы имели очень хороший, неплохой результат. Пөлдерабир социалық үделев тыдымебе, муниципалитет сенбе, веренью заведение сенбе тачы жығынза ішлерімір. Федерация шайынже пызы кыдартузен пүлдеш берен. Кыжалы бір шагыже малала тазат бір. Она туғышла туза бұры бір. Республика Галарым Вали, Юлия Дюкова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин.